Deche w muzeum. Wy widziała kiedy zdecha? Myślicie, że one istnieją? A może leno so przedstawiamy, że są sławuny ze za gardiną, pod łóżka albo w szafie? Płewi tatej, ni, dechów nie ma, one gwez nie istnieją. A ja wam chce zdradzać jedną krajamnotę. Wiem, co je możemy spłytkać. Wcyk mnie nie wierzy ta, to posłuchaj ta. Jednego dnia i odwiedzała z moją memką muzeum we Strzydniku Płomyrzy w Słepsku. Ma szła do białego spikrsza. Je to ciekawy budynek. Weź na styri, ale bene je bardzo nowoczesny. My chcemy obejrzeć obrazę namalowany przez Stanisława Ignaca Witkiewicza. To był belny artysta. Musimy poznać jego dokazy. Powtarzała wcyk memka, która jest lubotniczką kunsztu. Jeśmy weszły do pierwszej zale, gdzie na metalowych scankach wisało wiele obrazów. Same portrety. Wszedł Stanisław Witkiewicz z wuny Witkacym zrobił pastelama. To je pigmentama, jakie szlachują za krytkama. Te dokyzy są bardzo farbni, dynamiczni. Wezdrał jakby utwórca zachował je pospiewno. W jednej ręce trzymał gyszc krytków, a drugą tłożył chudszy farbny lenie. Musi ta wiedzieć, że był on wielkim artystą. Pisał płewiesce, dramaty, ale też malował obrazy i próbował innych irtów kunsztu, na przemiar fotografii. Moja memka wcyk podziwiała obrazy i stanęła koło jednego portretu. Był na nim knyp, przed jakim leżał talerz z brzadał. Zwał się Jerzy Kłemorewski i miał 11 lat. Ja w moich latach jej pomyślała i byczna musa przezyryła. I aż w tym, jakby wirdziły kręgłe łycze, zaczęły się reszać. I chutko odskłekła. To leno moja wyobraźni, i rzekła dose. Ale knyp zaczął robić spiesznej munie i to nie była nie żadnej fantazji. I sa wyrzasła i uciekła do innej zale. Tam ją nie było obrazów Witka Cigłe. Jem sa poczęła bezpieczno, bo pomyślała, że to ten artysta muszą mieć zaczarzone swoje dokazy i dlatego straszał turystów. Kolekcja, jaką jej później podziwiała z moją memką, też była ciekawa. Jem obzirała kraj maleńczy, zwierzęta, architektura, ale na wszelejaczy przetrywk i nie podchodziła jej do portretów.